قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Альгьамдулиллагь, Къуран аятланы маъналарындан 90-нчы дарсгъа гелдик. Къуран шаргьи алты китап бар деп айтгъан эдик дагъы. Гьали бири битип, экинчи китапгъа гелдик. Бу экинчи китап башлана Суратун Ниса, Ниса сурат деп. Ниса деп айта къатынгишилени гьакъындан оьзюнде сёйленген сурат. Бу сурат Мадина сурат. Мадина деп айтгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчген заманда, 10 йыллар гетген сонг пайхаммарлыкъдан тюшген аятлар. Бу суратда бар Къуран аятлар 176 аят. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. Гьей инсанлар, Аллагьдан къоркъугъуз, Аллагьны акъубасындан, жагьаннамдан, азабындан. Нечик? Аллагьу Таалагъа, بأن تطيعوه, Аллагьу Тааланы буйрукъларын юрютсегиз, сиз жагьаннамдан къоркъгъан болурсуз. Жагьаннамдан къоркъгъан болмай, Аллагьдан къоркъаман деп айтгъан булан адам къоркъгъан болмай, намазлар къылмай буса. Значит, о адам къоркъмай, бир затны да ойлашмай. Гьали ябушувда пичакъ булан урагъан адам бир затны да къоркъмай. Шо айта, бир затдан да къоркъмай ура шо, ахырын ойлашмай. Шону йимик бола намазлар къылмайгъан адам, Аллагьны азабын ойлашмайгъан адам. Къоркъа буса, оьлегенинден намаз къылар эди, Аллагьны буйрукъларын юрютер эди. الذي خلقكم дей. Алай Аллагьдан къоркъугъуз, сизин яратгъан бир напсдан. Не затдыр бир напс? Башы Адам алайгьиссаламдан башлап бары да шу яшлар тувгъан. وخلق منها زوجها, шо бир напсдан яратгъан ону къатыны Гьаваны да, сол къабургъасындан. Адамны, Адам пайхаммарны сол къабургъасындан яратгъан къатынгишини. Бу Аллагьны къудратын англата. Изначально эр-къатын болуп, эр-къатындан тувмагъан яшлар. Башлап ата болуп, атаны къабургъасындан къатын тувуп, Аллагьу Таала яратгъан шолай. Аллагь оьзю хабар бере бизге. Биз ону билмейбиз. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Шолардан экисинден де сонг болдурду, Адамдан ва Гьавадан кёп эргишилени ва кёп къатынланы деп айта. Сиз Аллагьдан къоркъугъуз, къайтарып айта бир дагъы керен. Алай Аллагьдан, تساءلون به, шу Аллагьны аты булан сиз бир-биригизге тилейген бир-биригизден. Масала, бир Аллагь учун къой деп тилей чи биревлер. Къыйынлыкъ болгъан заманда, нечакъы иманы ёкъ адам да ради Бога деп тилей. Гьали дагъы зат саялы къоймайгъанны умут тутгъан заманда, я, шо моментни къоллама къарай. Шо Аллагьны арагъа салып, къыйын болгъан заманда тилейген Аллагьдан къоркъугъуз дей. والأرحام, о кепде сиз къоркъугъуз къардашлыкъны гесмакъдан дей. Гьали къара, бир башлап бир-бирде эки адам ябушуп терен гетип бара буса, я, сиз чи къардашларсыз дейсен. Сиз чи къардашларсыз. Шо къардашлыкъны гьюрматындан къоюгъуз, битдиригиз дейсен, тюгюлмю? Муна шо Аллагьдан къоркъугъуз. Аллагьу Таала كان عليكم رقيبا дей. Сизге даим къарап тура, къаравуллап. То есть, حافظا لأعمالكم. Нечик? Бары да этген амалларыгъызны сакълап. Гьали камера багъып турса, нечик бола? Бары затны сохранить этип тура. Шону йимик Аллагьу Таала бары этген затыгъызны сакълап тура. Ва шоланы Аллагьу Таала жазасын бережек сизге. Гьали бу аятланы маъналарына гелсек, Муна айтды чы, Аллагьдан къоркъугъуз, буйрукъларын этип. Яхшы, бир адам бусурман болгъан болса да гюнагьлар эте. О Аллагьдан совсем къоркъмагъан болмай. О къоркъгъан, общем алгъан заманда. Масала, общем нечикдир? Лап уллу затдан къоркъгъан. Аллагьгъа ортакъчы тутмай. Многобожник тюгюл. Англаймысан? Но уллусундан сакъ болгъан, гиччи гюнагьлагъа тюше. Шолай болуп токътай. Гьали мунда айтды, Аллагьдан къоркъугъуз. О сизин Аллагь яратгъан. Аслугъуз барыгъызны да бир. Есигиз бир. Бир ата-анадан тувгъанлар йимик, барыбыз да есибиз бир. О саялы бирев-биревге зулму этме ярамай, къыйнама ярамай. О кепде къардашлыкъны да эсгерди, неге тюгюл эсе, къардашлыкъда бары да бир болагъан саялы. Сен эки къардаш бир-бири булан ябушса, шо оьз-оьзюне урагъандай йимик. Неге бир аслусу. Гьали мунда бирдагъы эсгерди, Аллагьу Таала къатынгишини яратды, эргишини сол якъдагъы къабургъасындан. Огъар къарагъыз болгъан кююне. Бу болгъан деп айта, Адам пайхаммар алайгьиссалам юхлагъан заманда, бакъ, сол къабургъасындан гесип алып, гьали ону биз операциялар деп ойлашабыз. Нет. Ону Адам пайхаммар оьзю билме де билмеген. Оьзюгер авуртма да авуртмагъан. Юхудан айыкъгъан заманда къараса, къырыйында къатынгиши болгъан. Гьали биз айтабыз чы, биз гёрмегенбиз, Аллагь хабарлады деп айтабыз бизге. Гьатта Адам пайхаммар оьзю де билмеген, гьа, оьзюнден анасы яш табагъандан бери гёрмеген. Шулай къабургъасындан болгъан деп Аллагь хабарласа тюгюл, оьзю де билмеген. Гёрюп къалса тюгюл эсе деген. Ону гёрген заманда Адам пайхаммар къолун узатгъан деп айта, огъар тийип къарама, бу да къайдан гелип къалды деп. فقالت له الملائكة, шол заман малайиклер Адам пайхаммаргъа айтгъан: مه يا آدم حتى تؤدي مهرها. Токъта, гьей Адам, шону гебин гьакъы бар, берме тарыкъ зат бар огъар деген. Къатын алагъанда гебин бересен чи, гебин гьакъ. قال فما مهرها, не затдыр? Магьр деген зат не затдыр деген заманда, гебин гьакъ. قالوا, олар айтгъан: حتى تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم, пайхаммаргъа, Мугьаммад, салават салмай туруп деген. Адам пайхаммарны яратгъандокъ Аллагьу Таала ахырынчы пайхаммаргъа салават салдыргъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бир риваятларда уьч керен салдыргъан дей салават. Башгъаларында 17 керен салдыргъан дей. Бу не затны англата? Бу англата, бизин бийибиз саллаллагьу алайгьи ва саллам бары да халкъгъа кёмеги тийген, пайдасы тийген, гьатта биринчи оьзюню лап уллу атасы ва бизин атабыз Адам алайгьиссаламгъа. Гьали мунда бирдагъы маъна бере. Къарагъыз дей. Гьали Адам пайхаммарны къабургъасындан яратылгъан сонг Гьава, получается, Адам пайхаммарны яшларына о Гьава къызардаш болуп къаламы дей. Англаймысан? Бир адам сорап бола шулай затны. Нет, биз айтабыз, болмай. Неге тюгюл эсе, жавабы ону булай. Гьава, как анадан тувгъанда йимик, тувмагъан Адам пайхаммардан. Гьава тувгъан, яратылгъан деп айтабыз. Тувгъан деп де айтмайбыз. Яратылгъан, масала, хурманы къумундан, масала, къумдан терек нечик оьсе, шолай Адам пайхаммар как къум йимик, ондан оьсген терек йимик бир затдан, шолай деп айта. Бир-биринден тувмай чы олар. Просто оьсе къала. Шолай болгъан заманда Гьава бары да инсанланы анасы. Ва Адамны къызы да тюгюл, алайгьиссалату вассаламны, ва яшларыны къызардашы да тюгюл. Шо ким шо сомнение салса, шону биз шулай бегитебиз. Артда буса, масала, Адамдан да, Гьавадан да тувгъан яшланы санаву бир башлап прямой, من آدم 20 بطنا дей. Гьава айлы болгъан 20 керен дей. Гьатта бир версияларда 40 керен дей. Улан, къыз, улан, къыз. Табагъан заманда эгизлер таба. Бир улан, бир къыз. Англашылдымы? Тапды чы. Сонг бирдагъы таба бир улан, бир къыз. Башлап тувгъан къызны эрге бере артда тувгъан улангъа. Башлап тувгъан улангъа къатын этип ала артда тувгъан къызны. О вакъти шолай ярай болгъан. Дагъы кюйде ёл ёкъ чу, адамлар ёкъ. Гьали йимик тюгюл чю. Шолай башда ярай болгъан. Шолай Адам алайгьиссалату вассалам да, Гьава да оьзюню яшлары булан бирче ва булардан тувгъан яшлары да булан бирче яшай туруп оьлмегендей, فوق المائة ألف, 100 000 наслусун гёрмей туруп дей. 100 000 наслу, яшларын гёрмей туруп, яшларын, яшларын. Шо бары да тюрлю-тюрлю ишлер булан, савдюгерлер булан дюньяны елеген деп айта. Гьали мунда Аллагьны арагъа салып тилеген, Аллагьдан къоркъугъуз деди. Арагъа салып тилеген деп неге айта? Ай, бары да халкъ шону арагъа салып тилей буса, значит, шону мюкюр бары да халкъ Аллагьны уллулугъуна. Англашылдымы? Шолай уллу Аллагьдан къоркъмагъа алайсагъа тийишли деп айта. Шо Аллагьны арагъа салып, бары да муратларыгъызны да болдура бусагъыз, къардашлыкъны арагъа салып муратларынгны болдурасан тюгюлмю? Значит, шо къардашлыкъны да юрютме тарыкъсан. Гьали бир ерде, гьа, мени танышым бар дейсен, мени къардашым ишлей дейсен. А тарыкъ болгъанда бар эдигиз барыгъыз да шогъар тюгюлмю? О саялы шо, значит, шо сизге бек тарыкъ. Шону гесмекден сакъ болугъуз дей. Гьадислерде бар булай, къардашлыкъны гесмек нечик яман затдыр. الرحم معلقة بالعرش. Шо къардашлыкъ деп айтагъан зат, бир масал гелтире дагъы, образно. Аршгъа байлангъан, арш къайдагъы затдыр? Етти къат кёклерден оьрдеги дюр чю, Аллагьу Тааланы аршы уллу зат. Китапларда эсгерген кюйге. Шонда ерли байлангъан зат деп айта. Шо айтып тилей дей. Ким мени байласа, ай, магъа байланса, Аллагь шону байласын. Ким мени гессе, Аллагь шону гессин дей. Ай, къара, шончакъы уллу затны сен гесген боласан, къардашлыкъны гессенг. О саялы къардашынг эрише буса сени булан, Аллагь учун ярашма къарайсан, къаст этесен. Ярашайыкъ, къыйышайыкъ деп. Амма шо вакъти шо ярашмаса, сен шону гесмединг. Амма шо оьзю гесген бола. Англашылдымы? Шонча уллу затны гесген бола, уллу гюнагь этген болуп токътай. О саялы, я Аллагьны хатири этип, я къардаш, гечейик, къояйыкъ деп айтмагъа уялма тарыкъ тюгюл. Ким шону гессе деген, не болар деген? Аллагьу Таала оьзюню гесер деген. Аллагьу Таала о гесген сонг о адамны не баракаты болажакъ? Не иманында, не яшавунда. О бир аз замангъа гёрюнер, бир ишлер яхшы болар йимик. Но Аллагь гесген адамны иши яхшы болмажакъ. Къардашлыкъны юрютмек тюрлю-тюрлю бола. Бир бай адам ярлы адамгъа нечик? Савгъатлар берип, йымышакъ сёйлеп, о кепде пакъыр адам баракалла берип, гьар ким оьзю болагъан кюйде шолай яхшылыкъларына ортакъчы болуп, англаймысан? Мунда айырма ярамай гьатта оьлгенде де ва сав вакътиде де. Оьлгенде де барма тарыкъсан, оьлдю, битди деп бите алмай отношение. Гьа, оьлгенде барып, тазиятына да барып, къайгъырышып, муна шолай къардашлыкъны юрютме тарыкъсан. Къарагъыз, гьали о къардашлыкъ булан тилейсиз чи бирев-биревню, шо саялы гесмегиз деди. Бугъар пример гелтире, Муса пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню эркъардашы Гьарун булан непоняткалары болгъан заманда алгъасап, бир затланы гёрюп, бир ачувланып, Муса пайхаммар алгъасап, къардашыны оьзюню сакъалларына, тюклерине тюкген болгъан. Я недир? Къайда къарай эдинг сен? Халкъны неге къойдунг деп, ону историясы бар, адамлагъа. Баягъы Муса пайхаммар Аллагь булан сёйлеме гетген заманда 40 гюнге халкъы динден тайып алгъан болгъан. О къардашына аманат этип гетген болгъан, къара адамлагъа деп. Баягъы гелсе, бузавгъа, гьайванлагъа къуллукъ этеген болгъан. Гелив-гелив булан баягъы алгъасап, сен къайда къарагъансан, ишлемегенсен деп, сакъалына, тюклерине тюкген болгъан агъасы Муса пайхаммар. О заман тилеген иниси Гьарун: «يا ابن أمي, гьей анамны къардашы», — деген. Анамны уланы деген. Къара, анасын эсгере, эркъардашын, гьей, биз чи бир анадан тувгъан адамларбыз. Этме шу затны, тутма мени сакъалымдан, тутма мени башымдан деп, ва англатгъан. Алгъасама, англатайыкъ деген. Муна гёремисен? Ябушмагъан, эй, токъта деп. Шолай бирев-биревге рагьмулу болма тарыкъ, алгъасамай. Сонг ахырынчы аятда айтды: «Аллагьу Таала бар этген затларыгъызны гёрюп тура», — деди. Къаравуллап, сакълап, яшыртгъынлары болсун, ачыкъдан этегенлеригиз болсун, булай юрекде яшырып алдатма сюеген затларыгъыз болсун, яман къарайгъан гёзюгюз болсун, барын да Аллагьу Таала гёрюп тура. Биревню пешемей къара, Аллагьу Таала шо сени юрегинге гелген яман гьал саялы да Аллагь сени башынга балагь салма бола. Англадынг? О саялы Аллагь сакъласын. Бир адамгъа уллулукъ алмакъ, уллулукъ этмекден, гьайван болсун, ит болсун, мишик болсун. Валлагьи, юрегинг рагьмулу адам, масала, гьали бир диванда мишик юхлай туруп гёрсенг, шо дивангъа олтурмай къаласан, шо мишик юхлайгъан турмасын деп. Муна шо да рагьмудан. Англаймысыз? Аллагьу Таала юреклерибизге рагьму берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала рагьму эте рагьму этеген къуллагъа. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.